No, halo, halo. Mam nadzieję, co wam się kunnie obalo. To ja Niklaus, a to jest, no widzicie co to jest za gra, to jest nasz stary dobry Battlefield 1, właśnie dołączam sobie do teamu. Gram, no oczywiście, naturalnie, jak żeby inaczej Niemcami. Muszę go sobie troszkę przyciszyć w ogóle. To już akcja w pełni, że tak powiem. Czekajcie, głośność muzyki, głośność ogólna. O, dobrze. I słuchajcie, odpaliłem sobie BF-a, starego, dobrego naszego, po czasie... Kurde, nie wiem, powiem wam, ostatni raz kiedy w niego grałem, to było, grałem go wczoraj, no generalnie na live streamie, ale to było 3, 4, może nawet więcej miesięcy temu. I po prostu jakoś wiecie, że to tak było, że po premierze, no nie bardzo, jak to mówią, doszło do efektu przepalenia. W sensie betą byłem zajarany masakrycznie, do tego stopnia, że potem jak wyszła pełna wersja, to już generalnie, no, że tak powiem, nie było we mnie pozytywnych zbytnio emocji, także wow! Pograłem troszkę w niego dosłownie i się moja przygoda skończyła. A teraz po czasie sobie odpaliłem i powiem wam, że jak się tak nie napalać zbytnio, w sensie wiecie o co chodzi. Jak do tego podejść tak na lajcie, że odpalę, parę meczyków sobie zagram, to jest kurde naprawdę bardzo spoko. Oni od ostatniego czasu, kiedy w niego grałem, to dość mocno go tam, o kurde, połatali, jeżeli chodzi o kod sieciowy, optymalizację i tak dalej. No niestety też, jeżeli nie mamy przepustki premium, a ja jej nie mam, właśnie kurde, tak trochę mnie korci, powiem wam, nie wiem, bo powychodziło dużo map, powychodziły też nowe zupełnie armie, dodano armię rosyjską i armię francuską. Także no nie wiem, kosztuje około 100 zł, no jest tam sporo nowych map, między innymi są mapy zimowe, które tutaj w edycji podstawowej nie ma w ogóle. A właśnie na tych podstawowych mapach ludzi gra troszkę mało. Znaczy nie ma większego problemu, żeby tam sobie znaleźć serwer do pogrania. Ja czekałem jakieś dosłownie parę minut na pełnym, żeby się zwolniło miejsce, także to jest do zrobienia, ale jednak jak wiadomo zawsze te pakiety premium poszerzały możliwości Battlefielda. W sumie to było tak, że bez tego pakietu premium i tak było w przypadku i 4 i 3, to Battlefield był jakiś taki, o wiecie, niepełny, bo jednak nie było zbyt dużo tych map w tej wersji podstawowej i tych trybów i jakoś szybko, że tak powiem, ten fan się, no, kończył. Trzeba go było kupić, ale wiecie, że te pakiety premium są drogie, one... O! Ach, kurde. One często były droższe od samej gry, także no, to już nie będę mówił na ten temat, czy mi się ta polityka podoba, czy nie, bo... Oczywistą sprawą jest, że mi się to bardzo nie podoba. No ale co zrobić? Właśnie jak są takie momenty, że są jakieś przeceny i tak dalej, nie? To wtedy się to najbardziej opłaca sobie nabyć. Także kurde nie wiem. Jestem, jak to mówią, jestem w kropce, kurde, ale cianizna. Tak to jest jak się gra i gada. Ja bym może musiał robić tak jak robią inni youtuberzy ze zagramanicy, że na przykład nagrywają, a potem dopiero do tego dubbing. Tylko że to tak, kurde, nie ma tego, wiecie, no. Nie ma tego realizmu, nie ma tych prawdziwych, żywych emocji, które są oczywiście u mnie. Wszystko jest rejestrowane na tak zwane, no może nie na żywo, ale nie ma w tym potem żadnej postprodukcji. Także wiecie. Aby jeden. Także autentyczność, właśnie, autentyczność. To jest najważniejsze właśnie. Dobra. Spawnijmy się. Może jeszcze się odkujemy. Jeszcze mamy połowę meczu. Także no. Powyłaziło teraz po Gamesconie. Nie wiem, możeście śledzili tam gamescomowe... Kurde bele. Możeście... O, na przykład broni jakiś szaszot... Nie wiem, nie umiem po francusku mówić. Też dużo rodzajów broni nowych właśnie przy tych nowych dodatkach powyłaziło i... no i właśnie tak się czuję, że gram w taką bieda wersję. No ale... Mniejsza o to. Powyłaziło dużo materiałów. Można było pograć sobie w wersję beta, która zresztą chyba już jest dostępna, ogólnodostępna. Wersja beta Call of Duty. Kurde, jak to możliwe, że on nie zginął?
wersja beta Call of Duty World War II. I powiem wam, no tak, do tego multika dalej jestem średnio przekonany. I to, jak się świetnie domyślacie z pewnością, tak. Z tej przyczyny, że są tam czarne kobiety w Wehrmachcie. I wiem, że nikt mi nie każe grać. Że tam sobie sami po prostu wybieramy. Leć. Dobra. Sami sobie wybieramy, jaką gramy pcią i jakim, że tak, jakby to powiedzieć ładnie. Jaką rasą, czy może chcemy żołnierzem pochodzenia indoeuropejskiego, czy może o wybitnie mało indoeuropejskich cechach wyglądu. Ale wiecie, no taki niesmak pozostał, no bo to jednak... Ja rozumiem, że oni chcą w dobie wszędobylskiej poprawności politycznej dogodzić każdemu i żeby nikt się nie poczuł urażony. Z jednej strony potrafię to zrozumieć, no ale z drugiej strony nie można w imię chęci zrobienia wszystkim dobrze naginać faktów historycznych w grze, która się dzieje na tle wydarzeń historycznych. I jeżeli w trakcie II wojny światowej nie walczyły jaszczury z kosmosu i papuasi i konie, no to na przykład dawać możliwość grania koniem, żeby zadowolić konia jako potencjalnego odbiorcę jest trochę takie... Wiecie, no... Wiecie, o co mi chodzi. Ale to już jest temat tyle razy przewałowany, że już dajmy spokój. W każdym razie ja tak... Jeszcze się wdupił samolot. Jeszcze się rozdupił samolotem i jeszcze spadochroniarz wpadł. Lol. W każdym razie ja te Call of Duty kupię. Ja chętnie przejdę singla, bo mam nadzieję, ten będzie w duchach starych, dobrych Call of Duty. Sprawdzę też te multi. A tak to multi wygląda jak? No jak... jak Call of Duty, no wiecie, graficznie szału nie ma. To oczywiście nie jest poziom BFA 1, ale też mi się wydaje, że nikt, kto siedzi w temacie, nie oczekuje, że Call of Duty nagle zacznie brylować jakąś rewolucyjną grafiką. Nie, to myślę, że to wiecie. Grafika jest spoko, jeżeli chodzi o mnie, to wystarczy, że jest lepsza niż w Call of Duty 2. Czyli ostatnim moim takim, można powiedzieć, ulubionym w klimatach II wojny światowej. No i spoko. No i spoko. Ja właśnie bardziej liczę na singla, nomen omen, niż na multi, bo ja wam powiem, że nigdy nie byłem wielkim fanem multi w Call of Duty. Zawsze mi się od multika bardziej był BF. O, no, masz ty godność człowieka. Od multika bardziej był BF, a Call of Duty zawsze jakoś chętnie grałem kampanie jednoosobowe. No, chociaż nie powiem, w multi szczególnie, nie w jedynce nawet i nie w dwójce, ale w trybie multi... Która to była część? No, czwórki, pierwszego Modern Warfare. Spędziłem, no naprawdę, godzin setki. Parę razy wbiłem tam maksymalny, z tego co pamiętam, 55 level. Także no, to nie mogę powiedzieć. I grało się i na promodzie i... Wiecie jak to było. No, Call of Duty 4 do multi było grą idealną. W dzisiejszych czasach wiecie, kiedy gier nie można... Kiedy nie ma możliwości modowania gier, stawiania własnych serwów i tak dalej, to wszystko jakoś... Gry tyle nie żyją, co na przykład co Call of Duty 4, gdzie po prostu do dnia dzisiejszego dosłownie mnóstwo ludzi przesiaduje na serwerach i bez problemu znajdziecie sobie serwa do gry w najróżniejszych trybach. Także jest to rzecz znamienna. Kurde. Przerzuciłem! Dobra, ale czołg szturmowy uszkodzony. Także no liczę na te Call of Duty, liczę. Miałem taki silny moment zwątpienia, ale myślę, że może nie będzie tak źle. No, jedyne, co mnie trochę przeraża, to już jest taka rzecz, do której wszyscy powinniśmy przywyknąć. To jest, moi drodzy, cena. Czy wyście widzieli, ile te Call of Duty kosztuje? Te Call of Duty w preorderze kosztuje 250 zł. W
normalnej, podstawowej całkowicie edycji. Ja, jak kupowałem, pamiętam jak dziś, jak jechałem do Mediamarktu, który jest na granicy Bytomia i Chorzowa, kupić sobie Call of Duty 2 po premierze, to wtedy mi było szkoda, szkoda. Wtedy uważałem, że wydaję dużo pieniędzy na grę. Że ona jest mega droga. Nie pamiętam, który to był rok dokładnie. Kiedy wyszło Call of Duty 2? Nie wiem. Nie wiem, ale wy pewnie wiecie i mi dacie znać. To ja wtedy jechałem do tego Mediamarkta i wtedy uważałem, że kupuję drogą grę, bo one kosztowało, uwaga, one, moi drodzy, kosztowało 89 zł. Nie wiem, czy wy pamiętacie jeszcze te czasy, kiedy produkcja AAA w dniu premiery kosztowała 89 zł. Czajcie w ogóle bazę? Dzisiaj jak jakakolwiek gra kosztuje 89 zł, to dosłownie jest to szałpał i wszyscy się nad tym, no, nie chcę powiedzieć spuszczają, bo to brzydko, ale wiecie o co chodzi. Wszyscy po prostu pieją, jaki to no kurde, jaki to piękny ukłon zrobili twórcy i to przeważnie jest tak, że to są gry polskie i na rynku polskim one są tańsze niż gdzie indziej, po prostu taki ukłon twórców w stronę polskiego biednego gracza. No, ale w ogóle nie, no wiecie, nie ma porównania, gdzie dzisiaj w zasadzie każda gra kosztuje, no, to pieron strzelą nagły, kosztuje 200-250 zł. No to jest straszne, bo kiedyś to nawet tyle gry konsolowe nie kosztowały, a jak wiecie, rozdźwięk cenowy pomiędzy grami konsolowymi a PC-towymi, przynajmniej w Polsce, w sumie nigdy się nie interesowałem. Gdzie indziej na świecie bodaj on nie jest aż taki duży i nie był. No ale u nas jest po prostu bardzo duży, zawsze był. Teraz się zmniejszył do tego stopnia, że po prostu gry PC-towe podrożały bardzo, a gry konsolowe podrożały trochę, także gry PC-towe kosztują po 250, a gry konsolowe kosztują nawet po 300 na premierze, także no... Powiem wam, na pewno ciężkie czasy są do konsolowców w tym momencie, jak i do graczy w ogóle. Piracenie już nie jest takie łatwe jak kiedyś, oczywiście nie żebym był fanem piracenia, nigdy nim nie byłem, ale wiecie jakie kiedyś były czasy. Kiedyś to trochę generalnie się na to inaczej patrzyło i... No, wiecie o czym mówię. Ale teraz nawet jakby ktoś chciał piracić, to raczej będzie miał problem, bo większość gier jest... ma jakieś zabezpieczenia po prostu tego typu, albo opiera się na trybie multiplayer, także nie ma po prostu na to nawet szans, jakby ktoś chciał. I to z jednej strony dobrze, znaczy nie no, to w sumie dobrze, tylko no po prostu ceny gier powinny być bardziej dostosowane na pewno do polskiego rynku, bo zauważcie ten fakt, że Rosjanie... A, nie, to nasz, dobra. Co ty na tym mopliku sam brujesz? Rosjanie mają ceny gier dostosowane do swoich płac i do swojego rynku. Znaczy generalnie mają dużo tańsze gry jak Europa. A my, w Polsce, mamy ceny gier mniej więcej uśrednione z Unią Europejską. Czyli po prostu mamy takie ceny gier, jakie mają Niemcy, Francuzi, Anglicy i tak dalej. Tylko czy ktoś pomyślał, że my zarabiamy od Niemców 3 albo 4 razy mniej? No i to jest właśnie, kurde, problem. To jest problem. Ale powiem wam, że jak byłem na Ukrainie, pomyślcie sobie, że tam ceny sprzętu, telefonów, komputerów i tak dalej są mniej więcej takie jak u nas. Te ceny tego sprzętu takiego, powiedzmy, międzynarodowego są gdzieś tam uśrednione. A oni tam zarabiają, na przykład średnia pensja potrafi wynosić 400 zł. Czujecie motyw? I to jest generalnie... No szkoda ludzi. Szkoda ludzi, bo tam naprawdę jest... jest bieda po prostu, no są... Nie, biedni to jesteśmy my. Tam jest wielka bieda. Oczywiście jak chodzi o standardy europejskie, bo ja wiem, że można było się urodzić w Ugandzie no ale to nie o tym mowa kompletnie. Zaraz nam zestrzelą. Jakiś czarny diabeł. O. Także no. Nie ma letko. Nie ma letko. Ale wracając do meritum, no trzeba będzie te Call of Duty kupić. To będzie moja nie umiem się wygadać. To będzie moja pierwsza gra w pudełku od czasu bodaj
Aż czkawki dostałem. O Jezu, przepraszam. Wiedźmina... Trójki? Chyba tak. Chyba moją ostatnią grą PC-tową w pudełku. PC-tową, bo miałem też kiedyś konsolę, ale to było dużo lat temu. Był chyba Wiedźmin 3. I tutaj pytanie do was, jeżeli ktoś dobrnął do tak zaawansowanego momentu tego materiału wysokiej klasy. Czy wy kupujecie jeszcze gry w pudełkach? Bo ja wam powiem, że faktycznie dystrybucja cyfrowa i po prostu... Znaczy wiecie, to jest, no nie trzeba nigdzie jechać, nie trzeba stać w kolejce, nie trzeba ale... I czy wy kupujecie po prostu, bo... Ja wiem, że jednak dystrybucja cyfrowa jest o wiele bardziej popularna w obecnej dobie. Ale jest też magia... To coś trochę jak z e-bookiem... Kurde bele. Jak z e-bookiem i z prawdziwą książką fizyczną na papierze. Wiecie, to jest spoko, jest wygodne. Teraz większość ludzi dysponuje internetem o takiej szybkości, że gdzieś tam grę nawet, która ma kilkadziesiąt giga, pobierają w jakimś niezbyt długim czasie. Także jest to wygodna sprawa, ale jednak trzeba przyznać, że gra pudełkowa ma ten specyficzny klimat. I oczywiście teraz już gry są o wiele rzadziej wydawane w taki sposób, jak były kiedyś, znaczy z bogatą książeczką, z... Gdzieś tam, wiecie, z instrukcją, której nigdy nikt nie czytał, ale to pachniało takim świeżym drukiem, nie? Wiecie, i to miało niezaprzeczalny klimat i tego też trochę brakuje. Dlatego myślę, że te Call of Duty nowe nabędę sobie w właśnie edycji takiej... w takiej edycji pudełkowej. Znaczy, wiecie, często jest też tak, że po prostu w środku jest kod do pobrania gry z neta, no, ale to ma jakiś swój klimat i chciałbym to pudełeczko gdzieś tutaj mieć. Także, słuchajcie, czekam na wasze komentarze a propos tego, czy gry w pudełkach mają klimat i czy ostatnio jaka była gra, którą kupiliście w pudełku fizyczną. Jestem ciekaw bardzo. I tyle. Dalej się zastanawiam nad tym premium. Nie wiem, poradźcie coś, ja się jeszcze trochę pozastanawiam. Lol. Ktoś tam chyba umarł. No, to by było tyle ode mnie. To byłem ja, Niklaus. Śląski Pieron spod Bytomia. Znaczy w sumie z Bytomia. Z centrum, a nie spod Bytomia. Ja spadam. Dzięki za uwagę i widzimy się znowu kiedyś tam. Możecie łapkę w górę zostawić, bo to zawsze spoko. I tam wpadajcie na streamy, Facebooka, G2A. No, tyle. Pa, pa!